Mamagilit! Anong pangalan mo? Sarina po. Ikaw? Ella po. Oh. Ramsey po. Arian po. Maxine po. Tunay na pangalan ko po, Sarina Mayti Ilocso. Ako po, General Mayti Reyes. Full name ko po, Princess Ramsey Villaros Torres. Ako po, full name ko din po, Queen Arian Tijeran. Ang talino naman Yung ito. mga tipo namin, Torres. Ah. Yung, nasabi ko na yung B at saka yung T.